Республикон клиникон рынчындон та ногӕй дзырддаг сси. Дзӕбӕхгӕнӕндоны сӕйраг дохтыр ӕмӕ эндоурологийы хайады сӕргълӕууӕджы ныхас кӕрӕдзиуыл нӕ бады. Сӕйраг дохтыры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчындоны штаты хицӕнӕй эндоурологийы хайад нӕй. Уыргты дуртӕ мургӕнӕн хайад та йӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ не ххӕст кодта. Уымӕ гӕсгӕ йӕ сӕхгӕдтой. Байгом ӕй кодтой 1995 азы ӕмӕ уайтагъд сси нӕ бӕстӕйы хуыздӕртӕй иу. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ медицинон аппараттӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр базӕронд сты. Ногтӕй та сын зӕрдӕ ничи ӕвӕры. Дохтыртӕн сӕ бон куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусын нал уыд. Кӕд-иу раздӕр афӕдзмӕ цыппарсӕдӕ операци скодтой, уӕд ныр иу скӕнын дӕр сӕ бон нӕу. Йӕ уыргты дуртӕ ныммур кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы рынчынтӕн ныр ӕххуыс кӕнынц Беслӕны медицинон центры. Республикон клиникон рынчындонмӕ адӕймаг куы рбахауы, уӕд ӕй райсынц специалисттӕм ӕркӕсынц. Ӕнӕлыгӕй операци скӕнын кӕмӕн бахъӕуы, уыдонӕй йӕ эндоурологтӕ скӕнынц. Ома иунӕг адӕймаджы дӕр нӕ арвитынц. Специалисттӕ куыд куыстой, афтӕ кусынц, фӕлӕ эндоурологон хайад дарынӕн рынчындоны фадат нӕй.